السلام عليكم. Aujourd'hui Inch'Allah غادي نهضروا على l'informatique industrielle pour les jeunes de 3e année, surtout بالنسبة للسيستم microprocesseur 6809 avec Monsieur Jamouli. Donc قبل ما نهضروا على le microprocesseur 6809 خصنا ولا بد واحد ليدي ناخذ واحد ليدي sur l'informatique industrielle. Donc c'est quoi l'informatique industrielle? Donc, lorsqu'on parle sur l'informatique industrielle, est une branche de l'informatique appliquée pour couvrir l'ensemble des techniques de conception et de programmation, mais dans le système pour le domaine industriel. Donc, l'informatique industrielle, elle couvre plusieurs domaines. Par exemple, le domaine d'application de l'informatique industrielle, l'automobile, l'instrumentation médicale, donc plusieurs domaines. Donc parmi les systèmes programmés qu'on trouve dans l'informatique industrielle, il y a plusieurs. ولكن إن شاء الله في la 3e année غادي نهضروا على le microprocesseur 6809. Donc pour bien expliquer le microprocesseur 6809, les axes اللي غادي نحاول ان شاء الله نطرق لهم في هاد la science se compose de trois axes principaux. عندنا غادي نهضروا على le schéma fonctionnel de 6809. On va parler de quelques instructions qui va nous aider après pour comprendre le mode d'adressage. Et on va faire des exercices d'application pour appliquer tout ce qu'on apprend avant. Donc, حيت نقولوا le microprocesseur automatiquement تيجينا للذهن ديالنا البيسي. حنا كامل عندنا البيسي، وparmi les performances اللي تنميزوا ما بين بيسي و بيسي هي la vitesse ديال التريتمون ديال لي دوني ديال شاك بيسي. وهذا le processus qui est responsable de les traitements des données, le microprocesseur 6809. Donc le microprocesseur, c'est l'élément d'un ordinateur qui est responsable de faire le traitement des données. Donc dedans c'est quoi le schéma fonctionnel de 6809 ou كيفاش يمكن لي à partir des concessions du lot يمكن لي l'ensemble des opérations اللي تنشوفوا فيه. نشوف ندير واحد الاطلاله على le schéma fonctionnel de 6809. Donc le microprocesseur 6809 se compose d'un plusieurs éléments. تلقاو des registres soit PC, registre U, soit registre S, soit X, Y, mais l'élément, le principal du schéma fonctionnel de 6809, c'est l'AUL, c'est l'unité arithmétique et logique. C'est-à-dire l'unité arithmétique et logique. L'unité arithmétique et logique هي المسؤولة على les opérations اللي تلقاوها في الميكروبروسيسور ديالنا. Par exemple, l'unité arithmétique logique permet de faire par exemple des opérations d'addition, elle permet de faire des opérations d'extraction, de comparaison. المهم هي l'élément responsable de faire l'ensemble des traitements في un microprocesseur 6809. ولكن هاد l'unité arithmétique et logique pour faire l'ensemble des traitements, il a besoin des accumulateurs. Les accumulateurs هما اللي تنرمزوا لهم ب A et B. Les accumulateurs A et B هما qui permettent à l'unité arithmétique logique pour faire les données. Donc comme un élément servant pour faire l'ensemble des données. علاش عندنا واحد l'accumulateur qui regroupe les deux accumulateurs؟ حيت عندنا في l'accumulateur A, c'est un accumulateur qui se compose de 8 bits. و B هو تحت هو عنده se compose ainsi de 8 bits. Donc au lieu de faire créer un autre accumulateur de 16 bits, les gens sont pensés
de créer l'accumulateur virtuel qu'on appelle D, qui se compose de 16 bits, qui regroupe les deux accumulateurs A et B. Donc d'abord فهمنا ان unité arithmétique et logique هي المسؤولة على faire les opérations, ولكن باش دير هاد les opérations خصها des accumulateurs pour manipuler les données ou faire هذاك l'ensemble des traitements اللي تدير unité arithmétique et logique خاصها des accumulateurs باش تخدم عليهم. هكاك مزيان. دابا رانا نشوفو الا درت واحد l'opération par exemple par l'unité arithmétique et logique par en utilisant des accumulateurs, il donne des résultats. Par exemple, l'opération 5 plus 5 تضل واحد لو ريزلتا، وباش نشوفوا هاد ليطا ديال هاد لي ريزلتا واش هي فوس بعدا خرجت لينا فوس ولا خرجت لينا نيجاتيف ولا بوزيتيف، عندنا واحد لو ريجستر يتسمى لو ريجستر سي سي ار. هاد لو ريجستر سي سي ار بحال قلتي هو الكابتور qui permet ou l'élément qui permet de donner l'état des opérations. L'opération مثلا CCR تتكون من 8 بيت وشاك بيت ديزين واحد ليطا ديال لوبيراسيون. عندنا باغ اكزومبل في هاد CCR تلقاو ليطا واش هاد لوبيراسيون اللي دار اللي دارت لينيتي اريثميتيك لوجيك اون اوتيليزون هاد لي دوز اكيمولاتور A et B واش خرجت لينا soit négative, soit خرجت بوزيتيف، soit فيها ايرور او بيان كاين واحد دومي روتوني. المهم كامل هاد تو لي بيت ديال هاد لو روجيستر سي ار ريبريزونت واحد ليطا ديال لوبيراسيون ديال نوتر ليطا ديال نوتر اوبيراسيون. هاكا دابا تفهمنا هاد لي زيليمون انيتي اريثمي لوجيك سي سي ار ا اي بي. تنجو لهاد لي روجيستر اللي نقزناهم من فوق. دونك عندنا لو روجيستر اكس و y. هاد لو روجيستر اكس و y on va voir après ce sont des registres qui vont nous servir pour faire le mot d'adressage indexé. On va voir ça après. تيجينا لو مود هاد لي روجيستر اي و اس. هاد لو روجيستر اي و اس واحد لينيمون ضروري وتنشوفو ديما في الحياة ديالنا اليومية. هاد لو روجيستر اي و اس امتى تيكون الدور ديالو هو مثلا الا كنا هو مثلا حيت تيوقع واحد لانتيريبسيون lorsque on exécute notre programme principal. par exemple نعطيك واحد اكزومبل سامبل pour bien comprendre هذا الفينومين. par exemple انا كنت خدام في البورطابل ديالي، خدام في واحد لابليكاسيون، بغى واحد اللحظه جاني واحد لابيل وانا كنت خدام في واحد لابليكاسيون. دابا حيت تجي هذيك لابيل هذيك هي تسمى لانتيريبسيون، ولكن من بعد غادي تسالي هذيك لابيل غادي يرجع وغادي يلقى لابليكاسيون مازال داكشي اللي كنت خدام فيك بحال كان دار ليه فواحد المود بوز وباقي عاقل على لي طالي والبلاصه فاش كنا فيها قبل ما تجي لابيل. دونك لابيل ريبريزونت ان اليمون دانتيريبسيون، والبروغرام اللي كنا هذيك لابليكاسيون كنا خدامه فيها هو البروغرام برينسيبال، وجات واحد لانتيريبسيون اللي ريبريزونتي باغ لابيل ودارت لينا لا انتيرومب ليكزيكسيون ديال هذاك ديال لابليكاسيون برينسيبال اللي خدامين فيها. ومن بعد حيت سالت هذيك لانتيريبسيون دونك سالت هذيك لابيل البورطابل ديالنا استطاع انه يعقل على البلاصه فين كنا خدامين في هذيك لابليكاسيون. دونك كيفاش يدار هادشي هو هذا هو الدور ديال هاد لو ريجستر اي او اس. il permet يستوكنينا وتعقل على البلاصه فين كنا خدامين فيها قبل ما تجي لانتيريبسيون. هذا هو الدور ديالو. بالنسبه للروجيستر بي سي دابا حيت يعني منين اريثميتيك لوجيك كانت تدير واحد لوبيراسيون، ولكن هاد البروسيسور حيت يدير واحد لوبيراسيون تكون هو ديجا عارف لوبيراسيون اللي تجي من بعد، وهاد لوبيراسيون تنعرفوها بلو ريجستر بي سي. دونك لو ريجستر بي سي ديما هو مبوينتي على الانستركسيون اللي جايه من بعد، فهمتيني؟ ما خصنا ما ديما chaque opération qui va le suivre ديما تكون بوينتيا با لو ريجستر بي سي.
Donc, pour faire la communication entre tous ces registres, soit PC, soit U ou S, on a les bus de données, ou soit